Ada yang mau busung tanah, busung langit, tamate padang atu balok inde tanah tumbo kulau. Inde padang nanai bendan rambu apinna inde raruguna panda di bolong. Nanai tunannang rotok meruayanna inde sangga gabotu angkulla. Inde tanah di pamalotong lilina padang talung penanian. Angku mesimana dao maite palang kamanigina simbol manik ma palidan dao maite pentuanginan bulan nalokon loerara. Tamate pali sunnah taram bakadi salisangga bombo bulan nah inde ulu abaditan de bisara siman roko suleng kararana anggenna tompo bayu bayunna tongkonan layu tompo sarung sarung kaluana esungan bakalan doan. Tonen ne di paku tanai sangga langan di papelei bisara ke bendan ni patiran sangga ilan telepongan tondok ketunan nangidan dan panikuan lan telili na libudaenan sanda kasalle nenek malu tadi gente atau saruran saada buduk na tolong minna kamaran na lako kasal lebarin ni agak kalan do kaun di anasita ngasilorok torlan to parenge to bara anak kapatalo si solamindu pantarana keseleng si renden pangloloan sarita to lamban to si yosso di pobara na akalando to si paturan dadi di polamba apa wanganan tu pantan tiumba dio mai ba abana lembang si mandoko suleng kararana to manda uriatan nun kada masero pindan lamai sura amada tunna buang amatua bintin urran de kaeran bisara ma pase banai lamai lontara amakaraeng atau palulungan to tang mengkata mengkaboyo usia tinggi kare baka paranuan ilan kumbongan salon atau sang betayanan dewan paroki pengurus tasi, pastor, majelis gereja, bapak ibu pendeta, si solaminto atau mapanata lan kombongan diomai pantan kape kalukan
Siman roko suleng kararana. Tomangga dipelelang satu ditunno buah matasa. Tometa adung kaluai tomela alang kampunoi. Totontong matu asangka roko lisu pala anak tau Buddha. Nenek ma patidol lo bisa roko talu tu ketarunan atau kamban na borapa ite tondok. Salipapan tedain antatoroi. Toma aparenta si solamente sangayo kamalutena. Siman roko suleng kararana to di poindona rara makamban makalima na to di puambe na bukutang si piaderan lakuang genna to merrapudalang makalima na to makabunan nao ondong bi kukuar rintin na mesiman lago kita mintu masola nasang tae komi kupasalian na rinding kupaleko na manang abanua mintu komi kupeng kaboroi silele komi kupabalidan kumuadeng kumi mani tota matuka tota masolo anggenta to limbong lante bombong kaluana inde panda di bolong langan mekutana londong endek meosik metinti yang kala kumua minda sangena to bendan dao palang kamanikina simbolong manik urimba sarongki batu ira kato di powaka akaselle na sangga alang telepongan tondok kato di pobalimbing kaluana penanda bisari lang teli na libudayan sanda kasalle apa kukuat ang aku rawaka akasalle na sangga atang aku balimbing kaluana penanda bisara to di palolong ina akara kaboro to di patiembon ni bisara mamali to kede daya mai padang umpo pata atarong komalia umpo manang abanua kumila kalle kallean di gente sandan wain na padang di kesu ma tete ada anak adiong ma orongan panikuan sumbung pudugna ambe to parenge to bara anak kapatulak si solamintu sangayo kamalutena lan telepongan tondok laurununan buloy indera ruguna panda di bolong lumbil lebelua tepo apana leso karuan na daluk sanga puluhan nanna bidang talung puluhan dua anggatan ketang dilambina inde to nalambi sumpu suka na to nadete akan nabunu na solalontok pelelenna apa kukua lalangan mura agama parikitan nun lari ki mura agama sesebalida tanglangan dia manisi laweran pesalunna dandanan sangka tangende kia manisi tono tang gebelalan inde pesalunna pananda bisarah natang lamanda boleh laku popala kolong tang labintin laku pokulam bubam babena buang talu sama buah panang do mak gulung-gulungan nalangan ku pak balidan di lomba sirununan buloy na sundun lang alolokona na ubu pendaunan na tororre tolemoe tolimboe la kuanggemu totama tuka totama solo to tiumba daya may ulunna salu kalu to dolo kebulan ta saklo may tiparin tingin amina kalambe to kede matal lo matamboe batana rampa bitali ngaduammu palidan maya-maya bisuling pa berangimmu poli seleng pisambumu allem pido tilangimu abatang singa anaralamu batanan di talinga dua mutang lain dalam palidan ni suling pa berangimmu inde kada di sirang sarong jomai nenek mangan nasangka bisara di toke tambane bakah jomai todolo mang lentenan paniguan pak palumpun tomatua manda di itu ulangan di salung kulam balambana tontong di siosoi kumugo di situran turanan di kebendan di sangalindo susinna ketunan nange lasi palin padaona belan nain de dao to di paturu turu to mamma dao te palang kamanigina te dao to di parore to matindo dao te pentuanginan bulan
di sangato nulak gori marendeng na nenek nabo nenek tumpeng lola bantang dan karasan nato di potau bunga di batiran sangka situru sukaran naluk mello langi sangka apas salinan loson di batara aluk masero pindan sangka amabase banasur amadatu tungkasanganna botete ada alan telepongan tondok langan kalan dona sangka alayukna dandan palelean aluguna talung kasera batangala bangaran sangka tangala pondok panikuan belan na inang situ tinting jomay nenek napo nenek inang sikan derodoan jomay todolo napo todolo bayu sielena tongkonan layu kuna nenek napo nenek dodo sangkalam mana sungan bakalan dona todolo napo todolo bayu sielena tongkonan pak besungan mangawa basiat bayu sielena tongkonan tobubun tongkonan usang kedua kaisi ilan padang di rorre iya mau tongkonan umpa sundun ramen ulangan ane mangawa inde tongkonan pasia bayu sielena tongkonan bualalan lam padang di lion bayu sielena tongkonan bualalan ilan padang di Peduruan Lemo tabi itu menulu sao rintit to membule ammo lau kalau kusang lombok lolo induk sang randanan lenduk nato torombena nabong soran balabana nato to napo orungan nabong soran naboka dami tiramban kusabu dami liban gubok ada ke kusamai komi rara ke kugente komi kandaure panglolo mi motondo patendengi misa misami patendengi mito mi pia lollo mito mi baiti patendengi di surasami lollo diang kilo ammi dian nabatu silambi daw banuan nenek mi di seran karangan siratuan daw tongkonan todolo mi mano ka alapa ade apinna mengkailing lamel lelatun ruayanna laku lambi ballo dadinna laku dete pakombong garaganna kombong kama suliranna kumuaya de to alwangina to kullabura di pelendo tonna di babore tambailan di pabatangan na indo to mendadianna tonna di pasundun bantari sanna ilan di banne anna dodok to mendadianna tangkan di kandian nesun tang di leram buah kayu bulan pangidenan na masak ilu-iluanna iya akan deindo anana inda mendadian anak asal ledadinna lobo kombong garagan ilat di bandian na indo to mendadian tonna ganna tampara pa na tonna sundun pantarisana ilan di baba tangan na indo to mendadian na tonna sundun allo dadinnas kari lau pa tahunan na di pasuma di ngambilan tang ada bongi di panggur reasam bilang pase komalele dilandolalan itu mak bagian kana ilan padang di rorre di langka pak tahunan itu mangapina lante tondok di salisangga lengan di sondong dia mak balaran nampak daw tangan na sondong di paubu samayan na daw tikutamben na manang ngabanua nariah tananan sampah den katona tulak apuang atona taadung ite daw to tumampar rata saya undem pak kalian na indo to mendadianna usah bubok otang belu akan na dodok to mendadianna di dadiam mi daw tangan na sondong di tibus sana mi daw ti kutamben na manang abanua naria tananan samba anna me maatura langi na me mongar rato palulungan anak pangalolo sangka di kombo pangosoran doti langi turiang seleng sirenden di dadian pada di dadian bulan pada kombong pariama tibusan solabindoe tonna di rata lolona tonna di kete ramborana di patama kuringgalang atau dalam suke bulan na di pori bulun na induk di salemba karamani di bintin riki bulan di sasa kamari nalita kadiote tu ketongkonan nasi rondong kan na analentong useno tinggi peta mammi tosi kambi aluna lolo tahu daw tangan na sondong usia batan-batan pelale sanda marasa toma paki anak ada tiku tamben nama nang abanua kumua dadi mo inde balo
tibusan simbol ngamanik anak bayi tung kasanganna dem moraka pasangain do lana posanga dem moraka pa gantian to diponene lana po pa gantian apa me balia duka indo to mendadianna sumu matundo maleso ya ambe pesompuan aku mua to naria sukaranal kumelaw lang ito nasaladan niya pasara akasan losot di Batara nagan na apalo dari na anna sundon pakul akati besananda na dikai daw tang ana sondong na di paleso samayan na daw ti kutamben na manang abanua dari tananan samba na mana disangay pasangain do na diganti pa gantian ambe ta sanga bangapi lalai batu lai disangani lai malolon indo to mendadian nama tendek ambe besompoanna lai ammo tu mangi iralai mamma ko kela mamma ko na bumbul lobo na parita ngakasalle anna kasalle da dimmu lobo kombong garagammu musitonda sanga bara amu to mai sanga balai amu sitonda ako male metodi sanga bingka atau petodi imu sang kampilong peka bumbumu na perapi sang banuammu na poupa indo ambemu na porongko ito mendadiammu na poupa iraputalangmu na porongko imintu obati tanda tikummu na poupa itau buda na porongko sang mairisa patendeng ito matua na tampiang ki ineneta lantoraya kurang lebih maknanya seperti ini. Tidurlah wahai anakku sayang, tidurlah dalam belayan cinta kasih Tuhan yang maha kuasa. Tidurlah dalam tuntunan kearifan warisan leluhur. Semoga engkau menjadi anak yang berbakti. Semoga engkau menjadi anak yang berguna bagi segenap rumpun keluarga, berguna bagi semua orang, menjadi kebanggaan bagi kedua orang tuamu, menjadi kebanggaan seluruh rumpun keluarga. Jadi itu paten dengan toma tua kelolong ki anak kata di pamamai isinya adalah ungkapan doa. Ya tete motete kami to mangura madarang-darang bukan itu manarang tendeng anak ki pamamai dan siapa tendeng itu temo pa seolah-olah tileko ya nakua tidurlah anakku sayang, kalau tidak tidur nasialai kau kasih si Nina bobo, kalau tidak bobo nasialai kau kasih si. Jadi saya tidak tahu apa makna dari Pak Tendeng Tukitanden atau temote. Hampir kearifan lokal yang ditinggalkan oleh leluhur kita Pak Tendeng Tomatua sudah jauh bergeser dan hampir ditinggalkan. Lobo lai ina iriangan kasalle simbol ngomani kina simboh dari dik. Na lambitan dan naluna nadete kula kasih dolokan nadikai imidao tangan nasondong di paleso samayan nadao tiku tambe namana ngabanua naria tananan samba. Laman beko tanah londong to di poindo narara makamban sumu maktun dumaleso to di puambe na bugutang si piaderan kumomba maya sanga na posanga ndelai umba mo pagantian na mo pagantian indiana kabay ini apa mebali nenek na po nenek diong parantakan daure na tongkonan kumua si turu pangandona tongkonan si panglola pengkamoya to maarap tutalang dan nasiau pak nabo pak paraya nabo paraya anak asal ledadina lobo kompong garaganna nama adoke doke rangkaan nama apa sawan tarunona anna diorong ngiloloran kaan ada di kuliah ita abi tarunona ya telai la disanga lai sima
di sangami laisima. Lobo laisima tontong diada kasoleh anak kapaine papatuina tibalidan mitama kombongan salon atau sang pedayanan na digente to sang dunduan pindan to sang timburan gori-gori ton na ditoding pak dioran masallo lansang anna puang amatua ambe ton na ditoding pak dioran masallo lansang anna puang Yesu puang belabak ditoding pak dioran masallo lansanganna puang apena masallo kegantiomi pasangaendo disangomi Kristina Sima Palaalangan. Kristina Sima Palaalangan tu sama baptisna. Den niagai natang mamma indo to mendadianna tangor rabam bulu mata ambe pesompuanna bela natu mundun kamatan narangan tama panta anakan lolo anna linggi kapaisanan manarang untarana kabaiti pande uloloan tanga paisan kombong ranggaina tumampa tolalo bisara guru tungkasanganna maelo tamparapana Syah nona guru Kristina Sima Palaalangan sundun pantarisanna anak baine lai Sima si turumia sang paningona tamalisu lembang na tamuan di pabintin tondon saririnna si panglola mia sang balayan na tamatananan pasak di pamanda buntur enyena usia no tinggi peta mami usia batan-batan pelale sanda marasa anna merampo mali tamatali ngaduan namuane sang kalamana name menanam pamaru tamasuling pa beranginna lalong sang kalamana Antonius Deppa pabendon tungkasanganna kumaden aku peta mami di bali dan tamatalinga duangku dan aku pelale sanda marasa me menanam pamaru tamasuling pak berangkingku iko simbol manik iko lokon loerara Kristina Sima Palaalangan tungkasangammu laku paurong iko rampanan kapak laku pagule iko pak sulian nalo apa me bali aduka simbol manik semua matun do maleso ya lokon loerara aku mua Antonius Deppa pabendon manokan kita lamu timba malasur kebalaran nampaan rambanan kapa ilang tangan pas di pamanda abuntur engena mengkailingin aku lamu si omakula arokoran tian tuyun napa asulian nalo ilali sulembangan atamuan di babintin tondon saririnna tumpu ko batueranna banuan nenekku kala apa ko tampa kabelalan na todolo kapuangangku ammo popa indo parando di kapu mo popa ambe bito ko diang gilo antamane si timba tang malasur kebalaran nampak narampanan kapa antata sisio tang makula rokoran tian tuyun napa sulian nalo umpati yang kami boleh batelente kena anak kamu ane umpati rimba mi pesoyanan na Antonius Deppa pabendon untumpu batueranna nenek napo nenek dio simbol manik kala apa tampa kabelalan atau dolo di potau bunga diolokon loerara umpo pedede kalau sipon noisinna umpo betaruntun bolusita murana umpo pa indok parando di kapu umpo pa ambe bitok diang kilo maka ada nenek napo nenek daw tangan nasondong gumua sanda sirante ko mikita la si paurongan rampanan kapak si pantak tada-tada ko mela si pakuliaran pak sulian allo ditanda mi allo ditanda balok ditoding mikula ditoding rongko umpo parandangan alu kumasiro pindan alu loson di batara surak madatu tungkasanganna umpo toding kalua rara makamban
turu-turu to mamma mi diong balaran nampana rampanan kapa lenga binamile mi diong rantian tuyun na pak sulian nallo na dibagi to sandarang kana na ditagi-tagiran ni to pantan tarunona disangomi siandona wanti malute disabu mama wanti belana ia tu bunga balok disanga wanti disamami ndona wanti batu mama wanti tontong tumangke suruh siandona wanti si sola balidatunna nenek itu metang pasar akasan tontong torro paria patiran sangka tontong torro paria suruh jolu batang di kalena di katanan ni miomi to sandarang kana temai anak na kumbong rara makalima na temai bingsu na kondo tarapang tun na dibagi to sandarang kana temai anak na dadian di sangomi nenena Julius rando guna perandan mi matua induk sa nenena Julius na pebiring bano karurungan rando kudu kami na perandan sakiun nangga na pebiring rammo mabo sangat-sangat dilandolalan nimi bedam bitu tiang lako rendan nalangi dilangka pa ataunan nimi betamba atau lakang lako dililian nuran di tua barra tamatepo apa ana di bakukinan deh tamaleso karuan na dalam sanga puluanan na bidang talong puluanan do angkatan kitang dilambina unindo kapas sambayangan langan tangan nalangi buang talu sanga buah banang kemudian nasi ubah na boba paraya na bo paraya an nasi polino palinona sian nenena Julius an nasi posoe pasoe na sian do anawanti apa mano kamu eruka sian nenena Julius ditoyan suruh si turu sukaranal kumelau lagi mengkailing maya sian do anawanti di tetangan lindo saraka si panglola sangka apa selina loson di Batara tang si patu tanah adu kami pedam pito tiang tang si pantak tada-tada maya petamba atau laka ngabelan na iya mo nakamurai lakumpang rokok kalampunan iya mo nakaili laka kumbaya rokok kapidum pidunan na tiongan ne tombi bombo kaatuangin di bodoh kena rontak ban na penan na sisara kadarinding na pariba atang male dipotangi membokok lalangan nara male pengambing kami temai tomer rabutalang useno tinggi sang buku kada kaborok diong sang balaran nambak tumampa batakan siolanan diong sang rantian tuyo kumua si kasiri datu pamatan na Allah ilante padang disalisangka si katumpak kalumpulen pangapabatun na kulla ilante tondok ditande bisar lata paturu turu tomamma padao tangan na sondok lata parok reto matindo padao tikutambe namana ngabanua na di pamamma menul utama di pamatindo menta dulu roko na taranak kibala makula na di sango to makula do pasyan di sangomi to makula maaban di bangso ya duka puang matua do may tangan nalangi maatan don kaloloan ya tidak to tumam para rada do may maaru balusun na Batara to pawanganan di sorong mamikada situru temay to merrabutal lang di bayanan misang patikan na bisara temay to makabunan nao si pangelola bang to si kambi sembang anongan lan telebongan tondok to dianan nulelian to di paabalumpun ni karasan to di dandan kaparengesan to di tanan to bara to di dandan anak patulak si ayoka temay to si kambi sukaran naluk melau langi lande lebongan tondok kumua lata pabai mo bayu si elena lata padodoi mododo sangkalam mana hinde indo to menda dianta hinde nenek tapon nenek lelangan ki kalan dona sangka layung nadan dan palelean si tundan to mamma amila koran dan nalangi siro yang kaboro amila ko lelian nuran si tundan to mamma amila ko baba na lembang siro yang kaboro amila ko pento 2000 sanda kasalle di Bapak Indo ami rebongan didi di Bapak ambe ami aparan kayu-kayu di palimbong ami tangkian suruna susi tumangka di salu ilante tarampak di salisangka mangga si posanga sangena si poinan inanna si popatu patulakona di Bapak Indo diong rebongan didi diong sambal laran nampak di Bapak ambe aparan kayu-kayu diong maran tian tuyu
Nari adu kamu pak palumbangan sangka adio ma abalaran nampak. Kumua yato sanga nabo sanga alwa ngina paagantian nabo paagantian to kulla pura di Pelendo. Kristina Sima Palalangan Yamo sanga melo sanga mau pak cia sanga rongko sanga napa sakke puang madua la di bator romo daw tangana sondo la di papangar romo daw ti kutamen na manang abanua la na posanga te may taro bulanna la na po paagantian te may lolosukan daurena la na posanga te may raputalangna la na po paagantian te may minto bati tanda tikunna. Nari mo pa palumbangan sangka adio mabalaran nambak mangga di seno tinggi paagantian lana po paagantian diganti rara sielena mangawa masa lombena rorle kutole pa kumoinde mo pula esang amelo sana tanga malusanna lana po sanga tamba bamba namukun la sanga la dipolelean keden ni tamuan malik lalang telepongan tondok kebendan ni tamuan malik diganti rara sielena mangawa masa lombena rore inde mo boleh sanga lana po sama tamara ruguna panda di bolong lana po paagantian tama sangka na kabotoang kulla la situru mo pangandona angga to merraputallang makalima na to makabunan nao kumua den na siya uba di bawba paraya anna sundun lang lolokona katong konanta laupo kamanda denanta langan pendaw nanna mintu mali ibudan na anak nadadian mintu to makraputallang angga paraya kaboro temay mintu bati tanda tikunna lana timang puang amatuah daw batang nalangi kalua lanarande pala te daw to kaubanan daw lisun na batara to pawanganan lamin tiro lumbang la komindo bati tanda tikunna lami mantalumele la komindo raputallang na kumuan nama abalate dong tangkian suru na nama apangkong karambau te tangal lindo sara aka tuho lamba alam telepon tondok lobo barana alam telili dari budaya dan san nakasalle laku palidan mi pula inde bebala kolong laku sangla abin de pangrimba sarong kumua makamban ni manikara di sedang sarong pesalunnah dandanan sangka natengkai kalau orang dan diboduku manimba imadete me bisara di sedan karangan siratuan natengkai kalau darah aleko di lilaku annalum bembi bekona sangka analau saririan di makainan apa nanda bisara nala tombonan dolo kumubatiran sangka nala tumpang karoraka mo benanda bisara nala torro pakundum batu mulan telepongan tondok analun ni sungupatan den waka mulan telili nel budayan sanda kasalle natang lamanda mula kubala kolong tang labintin mula kupakulam bubang papena buang talo sang buah banang ada mak gulung-gulungan ada mak pali susaro ada mak salah kubatun ada mak aran tarun-tarun ada batara atau pawangan langan kubah balidan nilong pasirununan bulu na sundut lang alolongan ada obo pet daunan na buraki polewai sang pindan mas solana sang na boraki isak kesang gori-gori sang gamairi atau mati kita ngapakundun tamariwa tang pakalubam mata sundut tang bilu akan nubu tang pesanisian natarana pasakin na balayan paraya sanda kada di sedan sarong bayu sileh na dandanan sangga dodo sang kalama ada penanda bisara mangga di pamasiang sambu lako kita solanasang ina amelambi ton naden ma palimbong tedong tontong la tapeng kilalay solanasang kumua kita minto to saya tongkon la tontong ki ma abulo sang lampa la mao tangkeleson untuk konni allole kona inde indo nenek dengge manisi salatanga batu dengge manisi lenda pangimpi dengge mani usialay kundain nararun julu ba apa nalembang laro koki balaran nampak nambe na di parokoi melona na lambi atuna di basirin tikitan dugo tululangan laung katangkin ki batang kaleta solanasang dengki menenale sekalunggung natenong dengki menena salembe tandu tululangan tangalon toke ki sarbudan dalam kota Arabu den ni mani parurunta tangala tapokin aloy lal lako bangun banuanta tangala tapokong kalaman lako pentu 2000 sanda kasalle la tabento Arabu bantu panitia dari pasule lako buangna sitaruna bendan ni mani aluguna buang tulang ada ni mani sangka atau kaubanan kedesia tinggi
apa kata na sundun kada masih ropindan lamai surah amadatun na buang amatua parande matoto na dandanan sangga apa kata na sundun lakom itu atau makrabutallang lasi para pagi masolonasang, bahwa jikalau tiba saatnya dilaksanakan ibadah pagi hiburan di pelataran duka cita ini, dimohon untuk tidak melakukan kegiatan lain yang dapat mengganggu jalannya ibadah. Dari kusanga masih yang sambuk lagu kita mintu solonasang kada di sedan sarong bisara di toke tambane baka pepasan napanda di bolong apalah tato lelangan ma kada tongan labangun ma atun do maleso na buang matuang popon sukaan lagu kita solonasang torro maleso kakada di sedan sarong lagu kita mintu solonasang. Woi sile kami kayo mane sanga pulo misa tau me kayo kurangi nambay dengki dua masa abu tetar rusay na toroko mane sanga pulo misa tau kurangi me kayo lah ditole masih yang sambu kakak di seran sarong sila ko me kayo tole dari mana sa sila ko me kayo oh namanya bang kaki ikumanden na anak-anak gotong jadi pada mentutuku lambi na saliana jomete keatuan sunga kukua kutimang paraya sanda inde aku to di popa sambungan buduk to di popa umpuran paulelian buah matua umpasakiki solanasam salam alago kita mintu tosai tongkon.